Setera. Wah, dia kena budak dah. Kena budak giting, bu. Ayo lu pusing itu. Jalan-jalan kota Semarang, jangan lupa membeli udang. Saya zaman anak sekarang, cari makan boleh mudang. Ae, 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 ae. Bisa lo? Jalan-jalan ke Candi. Bisa lo? Banyak orang bererot-erot. Sono gendut, di sini gendut, di tengah-tengah yang paling gembrot. Salah itu. Salah gimana salah? Lah masa Semarang sama gembrot? Bukan Semarang mah, Candi Mendut, Jogja. Iya kalau mendut gendut. Kalau brot apa brot? Lah brot mah temennya brobot. Sono gendut, sini gendut, tengah-tengah yang paling gembrot. Gembrot. Banyak orang bererot-erot, rot jadi brot. Itu mah jawabannya begini, Mat. Jalan-jalan kota Semarang, jangan lupa beli sate. Boleh demen anak muda sekarang, asal jangan Bang Mamat yang paling kate. Sono gangsing di sini gangsing, taruh gangsing di paling sudut. Sono ceking di sini ceking, tengah-tengah paling gendut. Gue nggak sangka, Mat, lo. Gue nggak sangka orangnya jelek, mantunnya juga, Mat. Ini Mike Geper nih. Geper dong, bacaan gue geper. Mike Geper. Hah? Mike. Iya pokoknya gue Bisa mau nggak nyebut Mike Geper? Gue mana bisa nyebut Mike Geper. Gue bisanya geper aja udah lah. Ah, ada Mike dong. Di sini Mamat, setiap yang ada gambar di sini udah pasti videonya ada. Oh, ada. Pas begitu gue liat gambarnya, gue liat videonya, gue setel. Oh. Lah gue punya, kalau di rumah lu gak ada video, ada kodok. Oh, jadi, kodok lagi nongkrong, saya setel. Korok, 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 korok. Jadi di sini ada film Superboy. Superboy, Batman. Bionic. Wah, Ada. Mahabharata yang asal panahnya cutet aja. Hah, lagi makan. Keluar darahnya nggak tuh? Hah? Keluar darahnya. Bila perlu bukan ada darah, mie. Lah kita tinggal bumbuin. Pokoknya apa yang di sini ada, sana ada. Selamat ekstra dong, nggak bayar. Mana mungkin gratis, nggak ada macam zaman sekarang nggak ada gratisan. Lu menonton geper boleh, yang ini nggak bayar, yang ngono 5.000. 5.000. Kurang nggak, kurang nggak? Nggak kurang lagi, Mat. Mana bisa kurang? Lu nonton di gedung film 4.000. 3.500, mana perginya jauh, belum ongkos. Lagi suaranya timbang sekamar itu. Tapi kalau di sini gue nyetel, suaranya gede, Gede. Selebar kamar, ke kamar mandi. Stereo lagi ya. Satreo, satreo. Ke kamar mandi, ke kamar, wah, ke kolong-kolong Ada semua lampu. di kamar ada tuh. 5.000. Kurang seperempat dah. Dah. 1,5. Di sono taruh 6.000 gue ngejual. Kurang 1 dah. Kagak, mau syukur kagak udah. Ini 5.000 juga. 5.000. Tos. 5.000 ya. Jadi nih. Jadi dong. Mamet. Gampang ntar. Mulut lu bau. Mulut lu nih bukiong. Ntar Mamat aja nenek. Bener nih. Oh, nenek baik. Nenek lo. Oh. Tas dong tas. Iya. Tas dong tas. Iya. Iya. Makan setan tuh bocah. Mak. Apa lo? Iya dong. Buat apaan lo? Hah? Mau ada keperluan. Buat apa? Biasa deh. 5.000. Hah? 5.000. 5.000? Kalau 5.000 goceng kek. Lo minta duit 5.000 masih kecil begini buat apaan? Hah? Ya, lo nggak usah nanya-nanya deh. Pokoknya ada keperluan nih, Mak. Nggak pakai. Gua mau tanya, buat apaan lo? Duit 5.000, hah? Wah, iya. Bisaan nih. Ngasih belum udah cerewet. Ngajar lo minta duit 5.000, katanya cerewet segala macam. Lampu aja lo nggak bisa dandanin. Lelaki apaan lo? Oh, bisa aja minta, minta, minta dulu. Ngeselin aja. Toh, mana nenek lo? Cerewet. Ngasih belum. Setan lo. Mukul-mukul. Apa lu mati nyari nyanyi aja lo? Nek. Apa? Baca, Apa lu cengar cengir? baca koran nih. Lihat, lu lihat tuh koran. Gua orangnya pada gantung diri semua, Mat. Bukan gantung diri nih, tebulak. Terbalik nih, nih, terbalik. Balik, gila. Nih, tuh baru nggak terbalik. Gua kata gantung diri. Wow, bahu membahu. Apa sih bahu membahu? Sering dukung mendukung. Oh gitu. Tolong menolong. Silih asih, silih asuh. Kalau asuhnya bukan yang bunyinya begini. Oh, Bukan. Apa? Diasuh tuh artinya dibimbing. Oh, diperhatiin. Diperhatiin, dipelajari. Oh, tahu aja. Oh, Mama. Siapa dia? Berkarya bersama untuk memenuhi kebutuhan energi kita. Energi. Alergi. Energi. Energi. Energi mah yang gatel. Alergi apa namanya tadi? Energi. Gua nggak ngerti dah gitu. Energi itu artinya tenaga. Oh. Nenek. Kalau kelantasan di atas gua. Nenek cakep loh. Cantik loh. Siapa dulu omahnya? Kayak ratu dangdut. Oh iya dong. Nenek, Om, ah? Kenapa? Ngomong-ngomong gini, Nek. Pokoknya dikasih nggak dikasih, mama kalau ada keperluan minjem duit goceng. Wah, minjem lu. Gantinya kapan? Entar lu mama punya celengan. Punya celengan? Oh, udah banyak duitnya? Belum diisiin sih. Mak lu no. Wah, mak ngasih belum udah cerewet. Nih nenek nih, nenek mamat baru nih, nggak macem-macem. Merayu lu, merayu. Begitu minta ya? Sama mak. Duit goceng dong. Ya, dikeluarin aja. Tes, goceng. Siapa yang ngeluarin? Hah? Siapa yang ngeluarin? Tahu. Jangan merayu orang tua tuh. Mak lu tuh minta duit sama mak lu. Kemarin mak lu punya duit. Ah, mau pelit mah. Orang tua jangan katain pelit. Orang tua itu manjur. Jangan suka dimarah-marahin, jangan suka disentak. Kualat lu kalau menyentak orang tua. Orang tua biar jelek-jelek. Kalau kagak ada orang tua, lu nggak jadi lu kalau nggak ada malu. Itu namanya keramat orang tua lu, Mat. Keramat mana? Keramat tunggak. Enggak lu. Pakai nanyain keramat mana? Nenek. Jadi tadi itu? Oh, duit nenek. Bagi sih gua sih, namanya cucur. Pokoknya nanti beres deh, Nek. Kalau mama tuh deh. Udah gajian? Meledak. Meledak melulu nih. Nih gue bagi nih. Tuh. Udah duit. 2.000. 5.000. Wah, olok amat lu minta duit dipajak. Ya ntar kalau mama ini deh. Ini apa nih? Nih, tuh ya kan. Tuh, ada persis gambar lu tuh kan. Tuh. Lagi nongkrong. Ini gambarnya nenek nih. Tuh udah 2,5. Mau ngapain lu minta duit banyak-banyak? 5.000. Udah enggak ada lagi, enggak kurang lagi. Mamat kalau nggak ada keperluan sih ya iyalah. Mau siapa lagi sih minta kalau nggak sama nenek? Lah iya, emang itu kan nenek bagi. Iya, nenek kan cakep, cantik. Iya, pengen nambah lagi nih. Tambahin, kasihani lah ada aku, Nek. Iya. Ini kan biar begini cucumu. Pakai ngerayu-ngerayu cucumu. Nih. Aper, 1.000, 2.000. Goceng. Kagak ada lagi. Ntar kalau mama tampil sendiri katanya songong. Lu cari aja kagak ada lagi gua. Nih. Tuh. 1.000 lagi, ini baunya masih nggak ada sih. Duit ada baunya mah gacang. Nih baunya di sini nih tuh. Kagak ada lagi, Mat. Tanggung masih gini nggak dapet goceng. Mamat malu dong. Dikasih duit segini, ayo mau. Ya kalau ada 1.000 lagi. Gua Tuh. Oh, saya nggak tahu. Nih, nanti yang main siapa nih? Oh, jagoan ini. Oh, bukan nih, jagoan ini. Nih, jagoan ini. Orang ini jagoan ini. Ini jagoannya. Lu goblok sih lo. Siapa yang main nih? Schwarzenegger. Wow. Kakak tahu nama bintang film? Yang main Muksin. Oh, Muksin dong. Ini Muksin. Norak. Schwarzenegger tuh yang tembakannya. Ya. Tuh, latih tuh. Yang ditimpa begitu masih situ. Lu kagak kena. Lu kagak kena. Ya, Tuh. Latih jagoan ini. Lu jangan galak sama gua, ini kan gua bukan yang punya, kan gua gak kasih nonton lu. Ya bener-bener kalau yang punya siapa namanya coba? Ya Schwarzenegger, tolong. Dia yang jago tembak. Gak, gak, gak. Yang badannya setera. Wah, dia rambutnya Nah, sama nonton begini. Yang rambutnya keriting, Bu. Ayo lu keriting itu. Lu udah RT juga. Dikatain udah RT. Kurang ajar sendiri. Malah nenek ditantangin nih. Sama siapa? Nenek lu suruh kemari sama emak lu. Gua nggak takut, dibilang gitu. Kata sendiri. Oh. Gua dia mau sendirian sama gua, ha? Mentang-mentang gua nenek-nenek kayak gini. Udah, Mbak. punya pandangan. Alah, digabungin omongannya. Biarin, gua mau balas nenek. Biarin aja. Kalau belum balas sendiriin, gua masih penasaran. Utang duit gua bayar duit. Utang kepala bego, gua bayar kepala gua. Jangan, Mbak. Enggak, pokoknya gua penasaran. Cucu gua, Udah jangan. udah jangan gua lo biarin. Jangan. Gua kalau baru ngantem sendirian, gua penasaran. Gua mau pergi. Lu jangan jagain gua. Jangan jagain gua. Jagain gua. Gua kalau baru ngantem lu gua ngapain lu? Lagi ngapain nyamper-nyamper sendiri? Udah biarin aja. Dia benjol-benjol untuk biar dia rasain. Eh ini anak kecil, sendirian lu tuh bangka. Ya bangka lagi nenek dikatain hidungnya pesek. Nenek lu hidungnya pesek. Kata sendiri. Oh, mau bilang malu. Ya, mana? Ya kurang ajar. Ajar nek. Gua sama dia gua perasaan gua takut sama sendirian. Nanti lu jangan jagain gua. Jangan jagain gua. Gua mau pergi. Gua penasaran, gua pergi. Lu sih yang keterlaluan ngadu-ngadu orang tua tuh nanti kamu kenapa-napa gimana dong? Habis mama tidak bayar 5.000. Kamu bikin orang tua berantem aja lo. Lu rasain, Enak lo, hah? Berhasil nek. Oh, bukan berhasil lagi. Lu punya telur ayam. Sinirin punya telur bebek. Jelamin nggak pulang juga kalau sama banyak mah nggak pantas. Apa banyak diantepin aja. Buang dong ke sono, goblok. Sampah dianggap begini kan sampah kembang penyakit. Ini dunungannya nggak ada, dunungannya ada yang ngomelin. Kalau dunungannya kagak, nggak ada yang ngomelin. Sampai lu jedog aja, apa nih deket kemari, datang apa kemari ke situ tuh. Goblok lu. Gua ngapa tahu, ingat siapa jadi timbul jenggot, timbul sewot. Aduh. Hah? Suara apa ya? Padahal nggak pakai jam tangan. Wah! Apa nih? Wah! Ini bom! Siapa yang naruh sini ya? Jahat ini orang. Nah, biar bagaimana mungkin nih. Masih penasaran aja mungkin nih orang nih. Udah pala gue pada benjol begini juga. Nggak salah lagi si Mamat nih. Nggak salah lagi si Mamat nih. Ini kalau kena beduk berapa? Mana lagi ya suratnya? Biasanya TTS nih. Surat ronda biasanya TTS. Tahu nih kayak saya TTS ganti sama surat ronda, ya kan? Lewat mana punya kacamata lih. Iya. Nggak sehari-harinya. Gimana kelihatan saya nih? Nemu di mana? Beli. Menghina beli dong. Bagus ya. Cuma yang bagi mah. Kenapa lih? Aduh, padu meja. Kenapa lih? Padu meja. Kaki lo. Padu meja. Maculnya sih. Macul apa sih? Kepacul kaki lo. Ini sekarang ada tugas apa lagi nih? Saya dipanggil nih. Ada tugas apa lagi nih? Coba. Berarti mau pakai kacamata doang gitu lo. Ya sekali-sekali dong boleh Pak. Kira kalau saya pakai kacamata ini, cewek ada yang tertarik nggak nih? Kayaknya. Pendapat Pak RT gimana? Kalau pakai kacamata? Pasti cewek tertarik. Ya tetep lih, masih kelihatan gigi lu mah. Kita ngomong cewek di urusan gigi. Ini biar tutupin apa ketoblos. kalau saya nggak pakai kacamata begini, kalau saya ngaca di kaca lemari, percis Mick Jagger. Pak RT tolongin saya, Pak RT. Mancing, tolongin saya, mancing. Ini kopi ditarik lagi ya. Lucu, ternyata lu lucu kok ya nangisnya. Aduh, lucu mata lu saya. Ngapa itu, Lin? Ini begini Pancip, ini saya diduain. Itu ngapa lu ngejendol? Diduain, malah saya dikemplang. Bengal lu tetaikan mulu. Bukan tetaikan, saya diduain. Si Mamat sama mertuanya duain saya, malah saya dikemplang. Jangan, ini beli apain? Jangan disuntik, jangan disuntik. Bukan disuntik, diobatin lu kayak anak Oh, kecil. waduh, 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 waduh. Ayo, ayo, ini anak. Aduh, waduh, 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 waduh. Iya. Lu ngapa tak dua dulu? Nih, yang gua obatin ini, lu kagak ngomong apa. Gimana sih yang sakit dia ini yang diobatin? Gua kira lu monyongin situ. Monyong dia mah, kalau dia mah saya belum benjol aja mau udah monyong begini Pak RT. Kita sekarang kita lihat nih. Kalau begini satu penghinaan si Mamat. Berarti tidak mandang siapa saya. Lagi, terus. Jadi sekarang bagaimana pendapat lu, Lin? Kalau pendapat saya, jangan sampai ini berlarut-larut. Kita datang sana. Ya lagi juga Pak, kalau Bapak nggak datang, kalau bisa meletus umpamanya Ini itu geger di kampung. Ada satu kampung geger, duanya lagi apa kampung bengek, orang banyak yang bengek, banyak yang kagak. Aduh sakit banget kepala saya. Pak RT, dengan adanya laporan sendiri ini, hari ini kita harus bertindak sesuai laporan yang saya terima. Ya kalau gitu. Ngomong banyak amat sih, aduh. Dia, gua udah ngomong gitu, dia denger belum dengerin? Ya siapa yang tahu? Aduh. Itu gua ngajak sana kasih kacamata tuh gitu. Udah Pak, jangan lama-lama Pak, saya tenang nak. Aduh. Gimana lu pakai? Saya tebang nanti bom kena perut dundungan saya yang begitu besar bisa kebanjiran Pak di kampung bengek. Aduh. Mental lu mental oncom. Mental oncom. Gua pun nggak tahu, saya mah yang udah ngeliat. Saya udah megang. Buka lu, gampar ya. Ya. Ini jalan kemari. Mana? Itu mau kemana? Mau ke sono. Nih. Ya, tapi lu ngomong jangan sembarangan gua. Tapi lebar ke gua di kalau kacamatanya ke gua dibuka sih. Ini Pak nih, ini Pak nih. Ini tuh Pak tuh. Tuh masih ada tuh emang bener tuh. Siapa yang berani tuh? Siapa? Sampah. Tuh. Tadi mama begitu itu bom namanya itu. Bom waktu itu. Ren, Ini apa? namanya belum. Bom belum. Ini yang meletup suka di jembatan tuh. Jembatan Jagorawi. Bukan. Makanya belajar sekolah jadi tahu pengalaman, Rin. Tahu pengalaman. Lah ini emang juga bahan peledak gitu, makanya saya takut juga jangan sampai ini. Ini dulu ketemu meledak. Belum meledak. Hati-hati, ntar meledak. Ya, meledak tanah apa? Meledak udah kasih kong, enggak, kalian meledak. Aduh, kesono indah, kesono indah, kesono indah. Mati ini udah meledak. Ya. Ini. Pak Manti mah kata, aduh apa sih? Nanti bahaya buang ke sono. Tuh, jadi dengerin kupingnya hancur dah. Ini beker goblok. Ya, ilah bekernya mah. Kalau beker mah adanya di tembok. Ini memang nganin waktunya dia asal pada waktu detiknya meledak lah. Dia budek ya. Orang budek disuruh dengerin. Ada suaranya. Kalau suaranya orang kuping kagak denger. Ini jadi lu percaya ini belum? Ini mah pokoknya. Cuma, aduh, udah pasti gua kemana kayak buang sono. Rin, gua nih ijo. Ngerti barang berbahaya mah kagak. Desi gua sekata hijau sama kata putih, yang hitam apa nah harus tingkul. Mau gua buktiin nih? Lah buktiin dah Mas, waduh, aduh. Anjing lu. Lari. Ya, takut mati. Bukan, udah buang sono kemana kayak soalnya kalau pansip mati susah nyari pansip yang model begini lagi susah. Takut lihat di situ, lihat. Jangan main-main lu. Aduh, masa ini barang begini kudu meluk saya sih nggak percaya. Saya udah ngerti, Pak RT. Aduh, ini barang berbahaya mah kagak. Ini yang bahaya ini soalnya. Ini setiap nonton film yang begini meleduk. Ini asal nih, umpama gua takutnya nanti ini sampai lempengan ini nih. Kenapa kalau lempengan ini? Kenapa ini mah jarum ke sono? Ya tapi waktunya selempangan ini udah waktunya geron. Dus aja begitu. Alah, Wah. Mana buktinya? Ya ilah. Punya salah kecil-kecil. Bisa. Gua juga begini. Ntar gua dinas mana lagi bajunya? Tuh, gua kata juga apa? Gua kata juga apa tuh? Kagak ngerti sih lu. Nggak dibilangin sama orang sih. Nggak ngerti. Biar suaranya kagak, bahaya. Ini kalau udah begini apa nih? Untung bagus dibang baju, tapi gigi lu nggak yang copot. Coba tato, epret lu. Kayaknya mungut ilmu gua. Ngagul mulu. Badan nggak ngapa-ngapa cuman Pak. Dulu gua waktu di tim dulu begini nih. Di Timur Timur. Di tim gua di atas nasi. Tuh makanya kalau jadi orang. Pak RT. Kenapa? Jantung lu putus nggak? Putus nggak? Pantat basah, Pak RT, pantat. Pantat lu mah emang lagi belum begini kayak mau dibasah mulu. Ini ngomong-ngomong Pak RT. Ini Bu Pak RT baru percaya kalau begitu. Nyari lagi satu lagi. Buat apa satu lagi? Buat dia lagi. Ini Pak RT nggak boleh diantep. Ini lama-lama ini bocah bisa bikin peledakan yang lebih besar. Ini emang sering film. Soalnya dia sering nonton Geper. Salah nontonnya. Kalau ini berbahaya. Kalau nonton di Geper yang pakainya begini, Bang. Dasar ambil. Thank you.